of the unemployed, we were sitting at 8.2 million. We went up by 158,000 to 8.4 million unemployed. And that is the one that returns the unemployment rate of 33.5%. Inani labantu abaswele ingqesho lenyukile kwikota yesibini. Usapho lwasesibukeng kuMazantsi eRhawuti luthi kunzima ukumelana nemeko yokulahlekelwa ngabantwana abathathu abasweleke kwisikolo samabanga aphantsi e-Everton Primary izolo emva kokuba beye bagula. Iqela belimele eli kwimidlalo ye-Olimpiki eParis eTeam South Africa ligalelekile kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo International ngale ntsasa. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Inani labantu abaswele ingqesho linyukile kwikota yesibini. Iziko lenkcukacha-manani leli libonisa ukuba izinga lentswela-ngqesho linyuke nge-33.5% kule kota lisuka ku-32.9% kwikota yokuqala. Xa kuqukwa nenani labaphelelwe lithemba ekufuneni umsebenzi, izinga lentswela-ngqesho linyukeleyo kuma kumyinge we-42.6%. Lisathe gqolo nokuxingetyeni kuqoqosho lweli ekubeni luvule amathuba engqesho. Ukuphulukana nemisebenzi bekuvame kwicandelo lemisebenzi karhulumente nakwelezolimo. Lo gama icandelo lemisebenzi engesosigxina belikwazile ukuza nemisebenzi. Amacandelo amahlanu kwalishumi aguzule umbhono mxesibe wabasebenzi noninzi olubalulwe kumacandelo orhwebo, olimo, amaziko abucala nawokwakha. Amathuba engqesho anyuke kwimizimveliso, kumaqumrhu nakwiinkonzo zoluntu. Employed has gone down by 92,000. And the number of the unemployed, we were sitting at 8.2 million. We went up by 158,000 to 8.4 million unemployed. And that is the one that returns the unemployment rate of 33.5%. Kananjalo imanyano yabasebenzi COSATU ivakalise ukuba ukungabikho kwemisebenzi kubeka elubala ukuba uqoqosho nokutsala nzima ngaphandle kweentshukumo ezithatyathiweyo zokuthi xha kodwa nyacimi. Differently as a society, we can't continue to normalize a scenario where 4 out of 10 South Africans and nearly 6 out of 10 young people can't find work. Uqhokreko kwimo yoqoqosho nokunyuka kwezinga lokwehla kwamandla emali kuquka nokunyuka kwamaqondo enzala kwimali-mboleko yenye yemiba engabandakanywa eqatselisa intswela-ngqesho. Lo gama iingcali zikwavakalise ngelithi noba lukho uqhokreko noko ikho intlantsi yethemba yenkqubela phambili. We think that the employment prospects have improved since the second quarter. We think that GDP will already be a little bit stronger in the second quarter, and generally we expect an uptrend in economic growth over the medium term. And that should be positive from an employment perspective. Ke iinkcukacha-manani ze-Stats SA zibonakalisa ukuba ulutsha lusaqhubeka ukuba ngolona luqhokreka ngokumandla intswela-ngqesho. Xa kuthelekiswa neli xesha lonyaka ophelileyo, umyinge wentswela-ngqesho wabasaze ngobuso elizweni abaphakathi kweminyaka eli-15 ukuya kwabaneminyaka engama-34 abangazange bafumana mfundo enomsila okaqeqesho banyuke ngo-0.8% ukuya kumyinge ka-40% kwikota yesibini. Usapho lwasesibukeng kuMazantsi eRhawuti luthi kunzima ukumelana nemeko yokulahlekelwa ngabantwana abathathu abasweleke kwisikolo samabanga aphantsi e-Everton Primary izolo emva kokuba beye bagula. Kwisiganeko esahlukileyo isebe lezemfundo lithi lothuswe sesiganeko somfundi ka-grade 8 wasentsakane secondary eGuruleni ekutyholwa ukuba utshabe emva kokuginya ityhefu yempuku ngexesha lesikolo. Usapho luthi ayinyamezeleki intlungu yokulahlekelwa sisithathu sonke sabantwana. Ngokwengxelo abantwana batye ipapa enobisi ekhaya. Kutyholwe kwakho ukuba bebekhe banikwa amaqebengwane nguyise ongabazaliyo kwindlela ebheka esikolweni. Children always visited me during weekends and he stopped it, so they would only come during fortnight. But then he stopped it as well and eventually cancelled their visits.
Then I decided to move out and stay with my kids. Uthi ndamxelela umama wababantwana ukuba akakwazi ukuhlala nomuntu othanda yena kodwa engabathandi abantwana. Ngokwesebe lezemfundo esisithathu sabantwana sileqiswe kwikliniki ekufuphi apho bechazwe. According to information at our disposal, the incident unfolded at about 8 o'clock in the morning when a grade 4 class teacher brought a sick boy learner to the sick bay that is in. Despite immediate assistance, the learner was unresponsive. Emergency services and the learner's mother were swiftly called to come to the school. In a distressing turn of events, the learner's sibling, now we're talking about a grade 3 girl learner, was also brought to the sick bay, and she mentioned that they actually ate pap, milk and some biscuits. A third sibling, a grade 5 girl learner now, was also found to be unresponsive, also rushed to the sick bay, and immediately all these learners were rushed to a local medical facility. Usapho luthi baza kunqatywa ngecawe ababantwana abathathu. Amapolisa asaqhuba nophando ngesizekabane sokusweleka kwabo. Ayaphanda kananjalo ngesiganeko sokutshaba komfundi ka grade 8 ekutyholwa kuba utye ikhefu yempuku nomnye umfundi oye wasinda. Iyenzi kwingingqi yaseGauteng ichonge usihlalo wayo kule ngingqi uMnumzana Dada Morero njengoza kusigqatsela isikhundla sokuba ngusodolophu womasipala uMbaxo waseGauteng emva kokulahla kwaMnumzana Kabelo Gwamanda weqela eAljama isentsha emini namhlanje. Yenzi kuthethe okwinkomfa nonondaba eGauteng namhlanje. Intatheli yethu Kelvin Dludla ibilapho yaziyabuya nale ngxelo. Siyesifundeni igoli igeqe amagula ngesinqumo sayo sokuqoka uDada Morero ukuthi kube nguye ozongenela umbango wesikhundla sokuba imeya yaseGoli. The Regional Executive Committee of the ANC in Johannesburg, guided by the national officials as well as the provincial leadership, has resolved to forward our regional chairperson and the current MMC of Finance, Comrade Dada Morero, as our candidate for the position of the executive mayor. Comrade Dada Morero is of course not new to serve in this position. You will remember that in the year 2022, we have resolved as such, and the executive mayor was elected in 2022 September, and unfortunately due to court challenge, the court challenge reversed the election of the mayor. Elinye iqembu abasebenzisana nalo iAction SA inezimfuno ezithile kubona ngaphambi kokuyibophezela ekubesekeni kwesokuthi ke uMorero kube nguyena oqokelwa ke ukuthi abe imeya yaseGoli. They wanted the speaker, the chair of chairs, and some of the section 79 positions, and the engagements are around those kind of demands that they've made. iANC kulesifunda sayo qoke ke uDada Morero ukuthi ke abesembangweni ke wesikhundla sokuba umeya waleli dolobha, kanti ke uzokhumbula ukuthi kwenzeka lokhu nje ingenxa yokuthi ke uKabelo Gwamanda weqembu iAljama wesulileke esikhundleni sakhe namhlanje. Igama lami nguCalvin wakwaDludla, endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Sinamukela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesixhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike, ze xa ungekamtofu usubscribe sibongweza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe inani labantu abaswele ingqesho linyukile kwikota yesibini. Iziko lenkcukacha-manani leli libonisa ukuba izinga lentswela-ngqesho linyuke nge-33.5% kule kota lisuka ku-33.9% kwikota yokuqala. Inani labadandatheka ukufuna imisebenzi linyuke nge-4.8% xa kuthelekiswa nekota yokuqala. iRise Mzansi ithi kuyaxhalabisa ukushoxeka kwabacuphi kweli ukuze emva kwempendulo yomphathi wezamapolisa uMnumzana Senzo Mchunu eParlamente ethi inkonzi yamapolisa idinga abacuphi abangaphezulu kuma-1,500 nama-500. uMnumzana Mchunu woleke ngelithi elinani alibandakanya amagosa adingeka ibutho lokhetshe iHawks ukutsho.
Amapolisa agunyaziswa ngumgaqo siseko ukuba akhuselwe alwe ulwaphulo mthetho phakathi kwezinye izinto. Umchunu uthi abecuphi abonelanga kunama-30,000 afunekayo. Awona amaphondo anezikhewu ezininzi yiKwaZulu-Natal, iNtshona Koloni. iRise Mzansi ithi ixhalabile kukuba amanye alamaphondo anezikhewu eziphezulu ulwaphulo mthetho luxhaphakile. So the response that the minister gave that there are 8,594 vacancies that remains open for detectives should be a big concern for all of us. Ingcali kwezokhuseleko ithi lamanani abhetele xa kuthelekiswa nomyinge wama-40 ekhulwini wokwehla kwabecuphi kwixesha elidlulileyo. Secondly, the addition of just over 4,800 new detectives in the last year are almost all relatively young and inexperienced, and it is unlikely that they will be making a big impact on the rising number of serious and violent crimes. Le mpendulo ibonisa ukuba ukususela kweyeDwarha kunyaka ophelileyo ukuya kweyekhala kulo nyaka bangaphezu kwama-500 abecuphi abalahlileyo emsebenzini. Ndingulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Ngabasetyhini abali-14 nabantwana abali-12 kuquka imveku ababuyiselwe kwizwe labo lokuzalwa eMozambique yinkundla kaMalanga. Abasetyhini neentsana babanjwe kuhola wendlela u-N4 kufuphi nase-Cape Maiden ngolwesihlanu odlulileyo behamba nabaqhubi abane kuquka amadoda ali-15 bangene kweli kungekho mthethweni. Abanjwe ngoKhetshe ngolwesihlanu odlulileyo kumgama oyi-70 km ukusuka kumdawili nelizwe laseMozambique. Kuvakala ukuba bebesendleleni ejongise eGauteng ngenzame zokufuna umsebenzi. Kwiqhuba labantu abangama-41 kuquka abaqhubi, abantwana abangaphansi kweminyaka eli-10, kuquka amadoda ali-12, isihlanu kubo ibizintsana ezineminyaka engaphansi kwesihlanu. Lamanina aye onke alivuma ityala lokuphula imithetho yokungena kweli nanjengoko bebengenawo amaxwebhu afanelekileyo baye bafumana isigwebo seminyaka emi5 nexhonyiweyo ngaphambi kokuba babuyiselwe kwelabo eMozambique. Kumvulo odlulileyo ngamadoda ali-16 avele kwakule nkundla. Ityala labo limiselwe umhla wama-20 kule imiyo. Nabo bakwajongene namatyala afanayo kuquka ukuncedisa ukuthubelezisa abantu nokuxhwila. Unkosikazi Zanele Mbokazi Nkambulo ligala lomsasazi kunomathotholo nomabonakude nomseki wembasa zomculo wevangeli iCrown Gospel Awards ongasekhoyo uchazwa phakathi kwezinto njengedlezane nesisa ichanhliziyo loluntu nomama womntu wonke. Abanye bamqhobela izandla ngegalelo lakhe kubomi babo ngesandla sombutho wakhe iFuture Leaders. Ulandulele eliphakade sikulo eminyaka engama-52 esutywa kukufa ngesifo somhlaza izolo. uBheko Sokhela ngumququzeleli wemisitho ophumeleleyo kwiminyaka eli-10 edluleyo ubengomnye wabaxhamli benkqubo iFuture Leaders kaZanele Mbokazi Nkambule. Emva kokuthwala isidanga engafumani umsebenzi weva uMbokazi Nkambule ethetha kwinkqubo yakhe kanomathotholo akawuvala umlomo ngale ntombi yakwaMbokazi. Wangibuza ukuthi ngingakusiza ngani ngingamtshela ukuthi ngifuna umsebenzi angutholi and then I said no, we can assist, but kunezinye izinto empilweni engakwazi ukuthi empowerishe besides umsebenzi. Ukusweleka kukaZanele Mbokazi Nkambule kubhlungu kakhulu kuSamke Khumalo othi bengumsamaria olungileyo kwabaninzi. Besifundisa ukuthi uNkulunkulu uyisekelo kukho konke esikwenzayo nokuthi fanele simthembe ngakho konke. Sifunde ukwenza ama projects amaningi empilweni. Nyaka ngabantu abatsha bangaphezulu kwe10,000 10,000 abathabatha inxaxheba kwinkqubo iFuture Leaders kaZanele Mbokazi Nkambule. Inokutya kusemgangathweni elijolise ekuncedeni imimandla ehlelekileyo lithwejize ngewonga legolide kumnyandalo wezobugcisa oququzelwe inkampani evelisa umbane
eGqeberha eMpuma Koloni. Eliphulo ngumbono wamawele umsa wethu nobonga uMusa Williams abaphuma kwisikolo samabanga aphakamileyo iLinkside High. Injongo yabo kukhawulelana nokonakala kokutya ngenxa yokunqongophala kombane nezikhenkcezisi ingakumbi ezilalini. Ukungabikho kombane kwilali ezithile kuye konakalise ukutya ngenxa yobushushu obuphezulu. Oku kube inkuthazo yale project nejolise ekukhawuleleni imingeni ekhokhelela ukuba kumoshakale ukutya nalapho izama indlela zokugcina ukutya okufana neziqhamo nemifuno komile ukuze kungamoshakali. The aim was to determine a low-cost, energy-efficient food distribution system for the rural areas to reduce food waste and improve food insecurity. How we tested the project, so we gathered our materials such as a paint can, mesh wire, we prepared the fruit, cutting, slicing, washing, and then we placed it on the paint cans, and then we placed the paint cans near the Dakota fire pit. And then we had set times. Kulandela ukuqenqeleka kweentsuku bengalali kwaye bekwancediswa nalusapho ukuzimisela kwalamawele ekugqibeleni kube impumelelo. Ndibaxhase ngokuba khona for bona nezinto abazidingayo for a project ndenze sure ba zikhona ukubona noba bingekho imali but benti make sure ba ndizama by all means intobana yonke into abayidingayo ibe khona. Iiprojekthi zenzululwazi nobuchwepheshe zikhuthaza abanye abafundi ukuba babe nobuchule bokuvelisa izinto eziza kuba luncedo eluntwini. Zininzi iiprojekthi ebesizibona ngokube siye kwi-expo and ngabantwana abasuka kwizikolo ezisezilokishini and into ebesikhuthaza kakhulu into yoba nabo bayazibona ba bangakwazi ba bangaphumelela. Sinethemba Witi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Iqela umkhonto wesizwe KwaZulu-Natal liyaziphika izitsholo zokungabikho komanyano nozinzo ngaphakathi kulo. Elikemelele zona voti ezininzi kweliphondo alinabo ubunkokheli obunyulweyo susela ngumongameli wethu uMnumzana Jacob Zuma ngoDisemba. Inkokheli ezininzi ze-MK shenxisiwe ezikhundleni kuquka namalungu eParlamente kazwelonke ali-18 nethi athunyelwa ngokungafanelekanga. I-MK yathola amavoti angu-45% KwaZulu-Natal yalandelwa i-IFP ngo-18%. Yize i-MK yaba nesibalo esiphezulu samavoti yehluleka ke ukungena kuhulumeni wesifundazwe ngenxa yokuthi kwahlangana amaqembu amane. Sekunembiko ke yoqhekeko ngaphakathi eqenjini. Abanye abaholi besikhashana besifunda babhalele umengameli waleli qembu Zuma bezwakalisa ungenami kwabo ngesimo seqembu. Okhulumela i-MK KwaZulu-Natal uthi kungamampunge ukuthi alukho uzinzo eqenjini. Labo abakhuluma lawo mampunge bakhuluma nje ngoba befisa ukuthi kube khona uhlevane ngaphakathi kweorganization. Ucabaza uyavuma ke ukuthi zikhona izinselelo iqembu elibhekene nazo kepha bayazilungisa. Leli qembu liyayiphika ke futhi imbiko ethi kungenzeka kuhoxiswe amanye amalungu eshamthetho aleli qembu kepha lithi uma kwenzeka lokhu kuyobe kuyisinqumo sabaholi beqembu. Umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu uxwayisa leli qembu ngokujaha okusingatha ingqungquthela yokhetho ubuholi. Owami umbono uthi akufanele iqembu lixhamazele. Into yokuqala ofanele liyenze ukuthi lizihlanze lona ngaphakathi. Lento yakenziwa iqembu laseGermany okuthiwa iNazi Party lapha lathi khona kufanele lizihlanze lona ngaphambi kokuthi likwazi ukuqhudelana namanye amaqembu ezombusazwe. IMK ithi uyaqhubeka umsebenzi wokulungiselela ingqungquthela yokhetho ubuholi kepha asikho isikhathi esibekiwe sokwenza lo msebenzi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Kwezemidlalo sibamba ngazo zozibini eMzantsi Afrika. Lo kumyalezo wabadlali beli bemidlalo yeOlympics abaphumelele imbasa ababuyele ekhaya namhlanje. Iqela labadlali beli kuquka indaba nembaleki ezimbini ze-relay uBradley Nkwana noBayanda Walaza bagaleleke kwisikolo senqwelomoya eOR Tambo eKempton Park eGauteng.
Team South Africa ifikele kwizipelo zolwamkelo ngamakhulukhulu abathandi nabalandeli bezemidlalo kwisikhululo senqwelomoya OR Tambo International eGauteng. Indadu Tatiana Smith uminyaka i-27 noBhengezek bawuza kuthatha umhlalaphansi emva kwemidlalo ye-Olimpiki eParis uvakalise umbulelo ngenkxaso ayifumene kuMzantsi Afrika uphela akabonwa okugqibela seza kuba negalelo kwezemidlalo. It is a bittersweet pill to swallow that I am finished. Maybe one of the last times I'll be wearing the green and gold. Kwezemidlalo Gayton Mackenzie wenze impulelo ongazenzisiyo ngokuphunyezwa ezimbaleki eParis esithi lugalelekile utshintsho kwezemidlalo akusayi kufana nakuqala ememelela ubumbano kwisizwe kuphuhliso lwezemidlalo kweli. We as South Africans has a big responsibility to make sure that we take no less than 300 Olympians to the next Olympic event in 2028. Yeah. It's a promise I'm making here that we are going to find the Tatianas in the rural area. Kange akwazi ukuzibamba imincili umama kaBayanda walaza ityengyana elibuye nodumo njengenxalenye eliphumelele imbasa yesilivere kugqatso lwe-relay 4x100 meters kwi-Olympics eParis. So very happy, excited, and I have mixed emotions. Somewhere, somehow, I cry. I'm so very happy and proud of you. When I walked in, like the crowd was wow. Like the people, everything, there was like, wow, it was massive. And then when I went into that block, I was like, you know what? I'm muting everything now. It's me and my God. Kanti umphathiswa wezemidlalo kwathe ayisoze yamkeleka ukubheka phambili ukuba abazali babadlali bakhuphe kubo ezipokothweni ukuze abadlali bakaqambe kumakhondo wabo bemele isizwe. Uthi uthemba ukuthumela imbaleki ezingamakhulu amathathu kwi-Olimpiki ezilandelayo eLos Angeles ngo-2028. Obe SABC Ndikuntiphiwe Gift Nongqotho. Kena kuphuthulwa kuyakasengwa ezangomso zingesizulu Matholo Nyonga ndekudlela. Mawahlangana amafulivu micamako basembo ndivumile ndinonkanyezi ndinirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhle ke pholeka mbukela into kubana zimvula ezithe qabaqaba phana kwilesentshona koloni zika 60% kanti ke kunenqele eqhaqhazelisa amazinyo singathi silindele khona pha emangalisweni liqhubeke mbukeli lithi rhwelele ngamafu pha ko Bloemfontein ko Pitoli ko Pilikwane napha ko Mahikenga chunce mbukeli sijonge imvula nomoya ngomso liyaqhubeka ke mbukeli lithe rhwelele ngamafu nemvula ezingephi zika 30% kwindawo eziphako Kapa Loduma kanti ke kunenqele ezawusuka pha kwezandawo ezikomazweni iqhini iqonde ngqombukeli pha ko Bloemfontein ko Clocoland kwindaba ezixananazileyo zapha ko Phumleni kanti ke ngomso services ukhuphe isilumkiso sokuba singalindela umoya obhudla ngamandla pha kwindawo Ntshona koloni nokulatyuza kwamazwe okuzawuthi kuqhubeke kuqhinile pha koGqeberha umoya obhudla ngamandla nokulatyuza kwamandla napha ke mbukeli kozenzweni nomoya obhudla kwamandla kwindawo ezikummindi ziqhubeke ke mbukeli isilumkiso nomlilo wamadlelo esingathi siwulindele pha kwindawo ezikoLimpopo kanti ke nomoya obhudla ngamandla uqhubeke kananjalo uxananazile kwindawo ezigudla unxweme pha kozenzweni kanti ke moqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa 14 degrees bamani ngamanqaku iMusina nayo iliphalale kanti ke mbukeli emazweni 17 degrees Richards Bay eThekwini ibe ngu16 degrees eSajonisi ibe ngu9 degrees kanti ke mbukeli pha koMthatha ibe ngu9 degrees amaqondo obushushu aphezulu ngomsombukeli pha eKapa Loduma emangalisweni bamabene ngamanqaku ngo14 degrees nayo iWorcester South Island nguye 11 degrees kanti ke mbukeli xa singena pha koMthatha kwaBhaca singene nasemagcwerheni nguye u22 degrees kanti eKomani ibe ngu17 degrees pha iNxuba ibe ngu18 degrees ziqhume nakhona ke mbukeli pha koPolokwane ngo28 degrees and such and ndithi maziqhuma ingqayo emaxhekweni chosi